Республикаса челядьлӧн клиническӧй больнича, Печораса шӧр больнича, Ухтаса физиотерапевтическӧй поликлиника. Татчӧс пациентъяс бурдӧдчӧны нин выль оборудование отсӧгӧн. Локомоторнӧй комплекс, реабилитационнӧй костюмъяс, массажнӧй крӧватьяс да нӧшта колана ӧчки. Ставыс тайӧ регионса челядьлӧн медшӧр больничаса ичӧт бурдӧдчысьяслы. Наши специалисты совершенно новые уникальные возможности по восстановлению. Миян специалистъяслӧн лоисны выль позянлунъяс челядьлы отсалӧм могысь. Тайӧ йитчӧма абу сӧмын дзоньвидзалункӧд, а нӧшта отсалӧ кагалы сӧвмыны. Республикаса ветеранъяс госпитальын тшӧтш выльторъяс. Магнитотерапия да ударно-волновӧй терапия аппаратъяс. Ньӧбисны тайӧс во сайын нин. И со талун бара нин виччысьӧны выль эмбур, 42 позиция. В 24-м году ждём. Таво виччысям выль оборудование, та могысь лӧсьӧдім содтӧд жыръяс. Бурдӧдан физкультура отсалӧ торъя ёна. Тайӧ стӧча тӧдӧны республикаса физдиспансерысь пациентъяс. Тані быд во доймалӧм бӧрын бурдӧдчӧны некымын сё морт. Выль оборудование лоӧ содтӧд отсӧгӧн. Безусловно, мы очень ждём. Дерт, ми ёна виччысям выль эмбур. Тайӧ отсалас пациентъясӧс бурдӧдӧмын. Найӧ ӧдйӧджык сувтасны кок йылӧ доймалӧм да операцияяс бӧрын. Выльмӧдӧм виччысьӧны тшӧтш Коми Республикаса клиническӧй больнича да Сыктывкарса поликлиникаын. Ставнас лоӧ ньӧбӧма 200 единица медтехника.